Ƀing ră anai, ƀing mơi. Rai ĕp kan pô ia krong. Anai lŭk khua soh, tuang lĕ glô či čan soh, anai, anai mă kan. Ôh, ia krong lah mă kan, kơ ñu lĕ ĕp mă kan. Rồi, cái qua đây, mời anh em đi rừng núi là bắt con cá này. Ê, khua kan, mă kan, glai glô lah. Khua kan. Lăng lăm anai. Ƀing khua lŏ nơ̆ng, lŏ khua tĕ, tŏm tĕ yơh. Pap đăk noh jĭt noh. Ôi. A čŏk ya yo jĭt yo. Nă ta dŏ bơ. Nă ta dŏ kăm noh jĭt. Kăm ta băk. Pap kơ, čŏk lui nă pap kơ. Pô ta đi. Čô čê noi. Am đô biă mơ̆ng wă jĭt ma. Băk đôr kâo noh jĭt. Kâo băk yô dŭk gŭ hma dŭk lê. Kâo ña ai yô kăm ra gŭ plơi. Čô čem đah mơi gŭ nih. Nô, čô đih, lŏ jŏk. Đập ya. Pap biă yô jĭt yô. Pŭk ta dŏ klŏ. Jăk. Klŏ ta dŏ klŏ. Alah. Yŏk. Tơ ƀuh. Akan. Đuaĭ rơmă akan anai, anai, akan anai, anai, hiam tơlơi čăt čô tơlơi anŭn. Tơlơi mŭt tơlơi lŏn im tơlơi. Ơ, kâo anai anŭn. Kua tơlơi čô čô anai. Anai pô đuaĭ bĕ, pô bĕ čung. Ană ba ñu git ba, ơ, ană ma ñu git ba. Ñu dŏ dêh kơ lu hăn tlâo ê. Dŏ dêh hlâo čang yang ih nô, ñu đuaĭ dêh mi čang yang thâo ê.